Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke kawan-kawan, selamat datang di channel YouTube Tiar Alvaro. Nah, kali ini Tiar Alvaro sedang berada di tol Cipaliah di kilometer 84 nih. Kita akan memantau ya bus yang melintas di sini. Situasi dan kondisi saat ini di tol Cipali. Wih, ada Pak polisi tuh lagi ngawal. Kita akan memantau bus nih ya. Ini ada bus CBU nih, Santias Moro. Kita akan memantau bus pariwisata atau bus Kuningan Cirebonan yang melintas di tol Cipali kilometer 84 ini ya. Ada bus Sinar Jaya juga nih. Dan untuk kalian yang telah mampir atau yang telah menonton video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan dukung terus ya channel YouTube Tiar Alvaro biar bisa berkembang dan bisa update video-video terbaru. Oke, selamat menyaksikan. Ya, ada bus Prima Jasa nih yang sedang menaikkan penumpang. Dan ada bus di Pasenaraya nih yang menurunkan pedagang asongan nih kayaknya nih. Oh ya, salah ternyata menurunkan penumpang di Pasena Sang Pengembara nih, Kinansi. Ya, melintas nih dari arah dari arah Kopo nih. Melintas bus Putri Luragung, Paesa nih. Putri Luragung Sahira Paisa. Menurunkan pedagang asongan di kilometer 84. Ya, semoga selamat sampai tujuannya buat bus Putri Luragung Sahira Paisa. Ya, melintas nih, ada bus apa nih yang akan ini ada pedagang asongan. Ini ada tukang pedagang asongan yang akan menaik bus Putri Luragung nih. Dewa. Wih, mantap wih. Ang. Ya, semoga selamat sampai tujuan ya. Ya, ini ada juga nih pedagang asongan yang akan naik bus nih. Menaiki bus apa ya? Nih, lihat. Oh, Putri Luragung. Putri Luragung Abdi nih, Abdi Galur nih kayaknya, 03 nih. Ya, ini mobilnya mantap nih. Galur Express.
Ang. Ya, mantap, Bang. Wih, dengan ceria. Wih. Mantap guys, suara knalpotnya, suara knalpot ngorok ya, ciri khas bus apa sih? Panturaan gitu ya, ciri khasnya nih. Knalpot ngorok. Terima kasih buat supir Abdi Galur yang telah menyapa dengan klaksonnya ya. Semoga selamat sampai tujuan. Ya, melintas nih ada bus sahabat nih. Bus sahabat Brazil. Brazil 0 berapa nih? 04 kan kayaknya nih. Yang dulu pernah cilaka ya di tol Cipali Subang nih. Sekarang pakai unit yang terbarunya nih, bus sahabat Brazil. Wih, mantap ya. Telah menurunkan pedagang asongan di kilometer 84. Ya, semoga selamat sampai tujuan ya buat bus sahabat Brazil. Melintas nih ada bus Sempurna, bus sahabat Sempurna, jurusan Bogor. Ya, melintas nih dari arah Palimanan, melintas bus Putra Luragung nih. Caraka Upin Ipin. Ya, melintas nih ada bus Luragung Jaya Utama SP nih. Ya, semoga selamat sampai tujuan ya. Ya, melintas nih ada bus Putra Luragung. Budak Ngora. Yang akan menaikkan pedagang asongan. Ya, semoga selamat sampai tujuan ya. Ya, ini melintas bus Setia Negara ECS Bunsu nih. Dari arah Palimanan menuju Kopo. Lagi ngapain? Ya, melintas nih ada bus Putra Luragung. Egar Kelari. Wih, mantap ya. Ya, semoga selamat sampai tujuan ya buat bus Putra Luragung Egar Kelari. Ya, melintas nih ada bus Serikat Jababeka nih, bus Putra Luragung. Orika Samudra.